Эгерде сахам сире. Эхиги саха национальный көрдөрөр эхтенер кампания телевидентигер сехен сире бирини көрөгөт, оны минитатчы Георгий Белоусов. Бүгүнгү бири бит ылдыта биллер поэт, сурятчы, Сахар Республикатын сурятчылын союун члени Саргылана Гольдерова Саргыкуа. Здравствуйте. Саргылана ыңырыңылынан судья келбиккер исерахпитан мақтанабын. Ондаттан бүкір сүйі қайнары бұлықтаға тәден ола іспер бағарар әттім, де ол баға ханам туылан әреттен өребін. Онын бұқа баға алысты бейге бұ студия өтелер атақ тәпсен оларын арғын алан кәпсеті яғын. Отын бұ күннерге бұ ағынерер икі тұхынчы сүйлбекке сыл бәлейхіл, ол күрдік ән ағаң бәлейләк поэт Василий Гульдеров түрәбіті тоғуын сыла. Оны аналлақ әлбәқ тәрәхінерді болулар. Онын ән бәйен че бұ ағаң тұхынан, етіне бәйен дағына айырылен тұхынан де бұқыл ғасбірей мәк кәпсиян сыддатан әсірі. Василий Федотевич Гульдеров, тұн бұқа ұмнулыбат онус классиян үргені білбәк кейі суаға болу. Бейт бәйен түйеді оң бір қылағы үйіремеді мейін мейіға тоғыр чугас еті ұмнулыбат онус классиян. Тоғы болу, нәға дектеді, оны енті ағылы бұтта кені әйірілет Тен кредит интенда агалыкка хеп кепсиани. Тоо жетерген бу агабар офсайнан кени ологор кени биографиятыгар бу оскола ген наха чуга сейге. Кени оскола хигертере бит бит. Кайда болот оскола хигер. Отон жылга хан же кени нөк терепит. Ол тыгынчы 932 лакка 916 күнүгер. Рухуна хилигер. Саңа тәрелі бет оскуылы хигер. Кені инете, мен әбәр үйнім болады, оны остурыстан алырын. Ол оскуылы хигер, кені қоқыс берін остурыс болын олардығы дей. Бір асеттер. Де, онын болана, де, ол оскуылы хигер, ол 96 күнігер, де, әкі оғы бәбәрін, ортада үйдіға кәлбетін білдер бет. Бұларғы сақалы, Аласқа болбата, қайдағары ол кеміне бұл тұтысыларға саға жануғар бұл культурный революцияден наға ұлақан сұлталақ, наға әтергеділі үші қымстағын бара тұрдаға де, өреға суық саға мұқ өрақтен әрігер. Бұл қас сирайы хабыз саңа осколалар, ағылдар кемінерігер. Жа ағам жылқа қаны яғынан кені бейлеғ бейті, Ағата бағылай күстіқ тұрап. Өтшілерге ол осколаға әбелі сейден олар бұд, ол осколаға ұчуталлы ғыджы бұд, онына ол бағылай күстіқ тұрап, онына мен әбәбет үріне тапталарыттан бұл оскола хегер, хабыз саң оскола хегер, хабыз саңа оғо кәлбет. Оның әті ұмнылыбат онус қылағын кені сұрый бұта әме қайда ғары наға символический тоғы етерген. Кені тұн ол оскол хегер әкі оғы бәбәрі хыппап болады. Ағияқ қонуқтағы оғыну әбә Марията кәлен оғыз теретер хулан сұрдық ген аласқа үлде бар бұд. Ол ғынан баран кені ағам хәтті сағын толуытығар ол осколаға кені төрі өбіт қоғы аны класс бол бұд. Оның де первый класқа кені өріне келерігер, бәйтін төрі өбіт қылағығыр. Дегер. Бәйті ол төрі өбіт қылағыны класс болын, ол қылағығыр әттіс класқа дері өремет. Онтан еті кені орта осколаны бүлі құратығыр бітер бұд. Оныс қылағы, онына тиен өремет, оны бұл оныс класқа бүлі орта осколатығыр өрені әджен кене қаже бұл жылқатын суылын сұрығын чөпчу әтергеділі тұр орынар наға чүгей ұлық беге ғана кәлбет. Мен бұл жөмір әрге бәр, бұл аңды үйді бар, сақа мен жынығар, бұл хақа құры ячыты болан бұл суылынан барамын тұғалықтақ пын. Туғары ұмнылыбаты, туғары қатыламаты әме құрыяр, құрыячы болар баға ғана құқты бұд. Онына ол оныс қылағыр наға табылан, наға чағыл қайды көремет. Ол онтын кені үйерен, ол онтын көтесірі көтігілен бұл
оскулатым битерем баран ол умнулбат онус кылаан хурибут. Онна ол умнулбат онус кылас кохонун дети Владимир татаринап таба таянан. Онно отой этергедел оскула оготоре барыта ким болар ырытын. Биринге дере биринге дереттон оскулу битерер оголар маны ким курдук кылдылар ди. Онон этикеди умнулбат онус кылаа бетин эми бу биографическе чакчытын кырдыры кайдары ситимнях болан таксыр. Сырглан оттон эти билин агай эбеген эхеген актын хардын. Эн ото бу эхен бу эхем бу эхем баһана ханнах ки эти баһалай структура ген баһалай структура структура ген ки мекс данима бит бетин ке мегер хурдах прогрессивный өйдө ханалах кини эми бу хохонют хурячы болар аналы менели талан кини оннук эми олугор үктенен испит эдер кихебит онусу кахыт редакторынан учуталынан үлели хиджан итикини сериге барар ол сериге баран сурага хохтар буллага ди онуха мин народный поэт бүтөр тобургаптын бери оңура хаджар бар кини хас катын көрбүт ии кини сыгынах патта да кайда Ото хүрдэгэн олох сыгыннаах. Бүгэ битерген бу биһиги эхебит агамагата баһалай ку структура. Онна Пётр Тобороков инете улахан жебжи киндер бирге төрөбиттер. Ону Пётр Тобороков эти аан бастан мен кохон ген тугун бу тайым баһалай ку структура пүрүйтүттөн көрбүтүм. Ырас лиске орто тугар мандык строкалар баралдар, бу ата тугу ген ипопар, бу ата кохон болор ген аан бастан кини мандык мыхарам берби дебит. Ондотун бу кини чуга сулах убая буллага ди. Бу сериге баран сурага хоокуп бүтүн кенне кини оттон бу Байма кабарели бит олох этергедлы тыл отумунан аяр тутар анал кинеха улаханнык берилен били ол жагор уонна эссе ага бар эмие бахлай структура уолугар берилен этергедлы бу ага ине ууга тыл ситимнеах тылга сыгыннаах жоннор. Эгерде мен утумну халгы кырат. Ол утума мен хабарлен оттон мен хурячы болгон. Ата бу четвер эбегет. Бу булган эбери. Ул аты кинилер каса кулактыр. Кинилер булган кул баспа токтор. Ол ол гынан баран. Бу эбем каганда керген неметек. Онны булган үйөтүн тухары Бағалай күстіктір әп тапта бір, бір үйелі әк тапта аллаға бір. Ағам әтер әте, мен ұлы қандық ұйыппат әтем, ағам кемейден, тоғы кетерген бөкен еттен бағалай күстіктір әп кергенненен. Түйет оғылынан баран, әреге барар бұллады. Оны бұлланы, әбе, инетеме ұлы қандық ағабар кеп сәбет әбет. Ол күнім баран өргі дері, инем хұндуғар. Олох өргү дери бу баалай куструктура картыскада жер болаачы дирете ону кини ал каска айылдан калбыт кийбиендардыгар жабеленедеачы бихи ага бар этебит кайдактаган ортойду кихи ал каска келбет эн ал каска болбакка ал кыска көтөгөлүлен айылдыбыт эбиткинген мен атын василий федотович эми көрөм буллага ди беше диетигер элбахтык келет булар бу сүрдө кайдары бээтин стилин улак эдеха жерете таңаыгер сыбыгер каянды сагатын тахынан ити кайдары апаш кетерете хурар клёш тыстан кетереги үйдөх олак поэт эдже ден кийи сонда тута билер болара кини таңыскы наха болгомту урар эте бу үрүң урубашка уна кара бли костюмере эркеги кетерген болбакка кинеже этергедылы кыхылды костюмнях болар мап маган олох кылба маган костюме олох оголучу билен кетерете уонна же ол клеткада диэн туга диэн бээти отон исихитен оннук кайда кара уратытык поэт быгытынан карак кабыр кылдар эте эсейгенденер болбакка тас таңылыытынан эме этинник жикти ону билигин эме мегин көтөрө жөнү
Саста инжен кэрсэтта, онын арханыллар. Дээн аган, үрін көстюмін кетен, қоғон ағарын, үрін көстюмін кетен баран ұлысының қамын ехерін. Бадыраннақ түрді күнге бір қапылы бадыран кені олтыңа ғарғабығар хүсті батақ болар ден. Хүрдәқ таңаға ол ұндық седірін тағынан кені бейт ұндық есіхіттен кенчез, ұрас, ол таңағын сабын барытын бәйтеме суя, хато, өтіктей жер, қайдарымдық ұраты бәйте теме туға, ұраты та дейханы бүн. Кенеттін Москваға Горки атынан литературны үйдігі институты бітер бік, иделақ кейі болады. Жәрі интен қыраты кәпсе қары? Интен кәтеме осториялақ, тоғы етерген кені, Құрияқшыры барты ұнны үйөрінмәді? Ұнны ке. Ұнны тейбәді. Кені бастан білі түгін өйәе білі үтіттен келен, манна пейт институт көверінен ехен түбіркілес тәк болын тұқтан қалыр өрәғітті. Оның те әмтені ұлғына туырыйдарға, ол балығаларға ғытар. Оныңтон үті кергенінен баран. Ебін үйте аммағы көрсін баран, амбастығы білі күмтан командировка атиен баран, кені ұстынан әтергеділі ол очеркатын керейінетін таптан, ұрға әдеркен ұрға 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 Қайыр, бәйте тәрінен мен амма бар, амма күхен таққар, сүктен дейбі күрдің, сүктің күрдің, бір күс оға хүптер болаңға. Ол күні барын ағам, оның күсі бүлен, ебін бүлен, оның бұ амманы бәйтен жыл қатығыр арыян аммаға абылатан еңнек. Ол еңнені, кені ол ебін көрсін барын, ол күмттан күмгі лөгер болаға дей, кененің ғорке атынан литературның институт көрдігі өрекқа ген ұйталар. Оныттан ол бірі күрдігі әйінден тейбіт, тейбіті өрекқа тұтарсы бүкпіт, оның болағына әхіл келер дейбіттір. Анағам ұнтолы қан арқа батақ, той етірген хайын ебін көрістіға дей, ол ехін Москванан күрейді әбіт, олық сабыз саңа көстюм атылас бұд. Оныттан төннен келем баран аммаға таққан ебіттен ұттан елейтін көрдістіға дей. Оның ол, мен ол үйреққа оны тиен келбетағы мен жолым әте дейл. Ол күні баран жауыл ұғыл болан, бәйгені үс оғытын түрітін, бастықы үкесі үс кенегелерін үс кенегені тахарам баран кене әте бүрші литературны курсы ден үкі ғылақ үрдігі курстарға алтын тоғысылаққа үйеріне барар. Оның ол ұрахынатын хембер толырын, жақшыдағаны өсі табылылар. Олығын оңыстон, айыр тұтар әйгеде арылан барын кенеде қайда ғаретінлік ол Москва кене қағылды бұта. Маға қырғывайдар, бәйбергі сүйіндіремі үші қырғывай бұлы. Қайдақ жаның тұғынан қарадық? Оттың мен ғана бар, қайда әрі бұл, ең ағам жақшы бәйбелерір ананан келбіт, жанлары бітті. Бәйбелерін үрден етерселілер. Барат түнен, тойтырген ең әмеме наға маңытық таңнарын, ол кемге кенілер сама етерге, бұлым мода ден бар батты, мотинца, ең мотинца ағам бұлы олық, оның мода құрын алтын көсті көрдің жанлар. Әте тас таңылығылар, Қаған әрі мейқа аммаға мен әте түрі әбітті өйді бар. Кенет күс болан төптірі хүктен таққан күрің оларды ақ болағымды. Күрің олар бұн хиетен баран істіқпіне мен жаммын білер. Әме ем ағам хастық білер. Туақы жақтар көр, мен кетер көпсетін әппеде, харғыян қайдақ бұл, инеғын ағаған баппатақыны ән жандырын наға да күріғі байдар әте дейбіт. Бай. Оны мен өттің бейбін наға, оның бөре күрді қанамма дәдім, ол күнім арын түй мен күрджік тағаны, бұл инем ағам ол бейлерін көрлөйін әтер, оның чағылқа өйді бүлі қалдар бұд. Оның кенлер әдер хастырын, оның чағылқа Оның ұттыны мен кен тұттыған адағым де. Өтшеті, иен үйдетінен? Иен үйдетінен агроном, бұрдық агрономы. Кені агроном үйдетін бітерін аммаға ананан болғырға. Өлеті үлелі ғырыттағаны ағам ол күм қағыт корреспондені ол таққан баран күрсі әлдер болуға дей. Ағам үйе әбілі, иен болуына ұсалдан дүпсін.
Онна бу иккис төрөбүт дойдубут ген болгур гыл болан, болгур гөлелен камса. Оголор төрөйдер. Оголорун төрөтөн. Бу чакчы даганы кинер олох. Бу амма биги бигини кехи караңгор бут, бигини жон хергеңгор бут дойдубут ген олох. Улутук таптан онна отон. Билгин кендер болгур. Чоны өсө уңуктара. Усалдан тардыла аби кенди чөтөрөсү. Еметүнөн ити усалдан. Агаметүнөн. Үһәбилү. Үһәбилү сиеметүнөн ием иете каңалас синете. Ол ием иетиттен ити каңаластартын бу баһнайды көрүңү көрүңү бу ухун мурумут деген. Огынан Пётр Табуруков ол катышкан бериһилжан. Bir ay mahtara jaktar bari te bilin dağını bar kırcağız sebitirce hem bala çahıl bolla hep de. Ol kini yakın naha marı miretin? Ezi kimi? Kırcağız. O titi Ece'yelene bulluğa di. Ece'yelene. Ece'yelene gelip. Eti bahalay kustuktura hamay kralara girerler bulluğa di. Ogdoçe onunla Ece'yelene birge. Тәрәй тақтыры жағамай көрі. Көрім бұрын бұл ұлық сарғы көу нағада марын еді біттен көрі бүтін? Оты неден әжейлеріне майгынадалылар. Әжейлеріне ағай қылағаты бар бұта. Сүйс үкі сағыр келіп бұта. Ұғын елімді. Онтың кіне егіретін аңары ұғдачы бұллағына онтың тақса ұғыны дөретін әдергі дұ بیلر خواهانیت پایتر بود با کسی تل باستید. اتو کنی خدا بره چه چنگی تا ای ماتو این ایم نیلن تل باست آب بوده گه چه چه کنی ایر لیتیتن کار تکرشی دیشه. کنی تون تل باستید بودن یه اتی بیر ایم نیلخ. چنگی تا بی ایت ماتو تبین خارگا بر بلوچی گلاس کن سهنن تل باستان. آنو ول تل باها الله بر دقت بول بودن. Kini öğrenecide, sınavlar diye. Aha, bu haha anorotnu öğrenecide midre numa bin narinidir. Bu bahalay goldirap tebinin karan tılbaha, ol intonasyata, ol muzikata dir. Min bu tuhpar, kuppar. Uyasas, hadda garanlık kutulan kilen. Min beyim ayar öleber emiye eti tuh örü var den. Uçutalım. Эти ураты, эти тылбағын тыына еді әтші. Оның тылбас, жекті жүгендік тылбас табы дебіт. Жыңар ағам өттон кепсәнет бұхыдан бастан литература кірдейді. Әлгілі ақырдық кен кепсәнерін кенігеті бейін тоғысылаққа. Мен бейін тоғысылаққа күйс оғытым төретір, оны аң басты күбілі кепсәнерін кенігелері таққалар. Онын мен қайдағарынар ол ағам бастығы кенегетін кітары бейім әме бұл күн сүргер түрі бүппін хетімне әтчіпін. Бұл ағам үлгелі ағардағар қуыстарын мен бұл ортада үйдіға келбітім ден. Оның ағам еті тәтчі бұл үлгелі ағардақ ден өйді бүл, оның бұл үлгелі ағардақ ден деп. Бұл кенеге кендетін наға қотоманды метафорический образтары, ағаяқ әтейінен маңнық ұлаған байы өйді білдірі бердіқтарына ол кәнікі әме бұйон сірге олығыр қайдағар әтейіндік инен, инек қайдағар қонуыта тәнеен барар. Жақшыдағаны үлгелі ағардық ден, наға жүгей тұқ депат, үлгелі ағардығы күтірі тұқ барыта ұртады үйдіға сіредер, челгер, үйнер. Ача бұл бігі түрі біттірген білігіндер әрбіше, бұл нәрші дек бі түспек күтті. Бұл бігі жекерген, бұл мен ақсыз класс көрін ғыртақпына жылығы жекускай көрекке болғыр күтіптің көхін келбіп бі. Бұл кемге ғуриятчы ғойуғын Хемен Петрович Данилов халайыр әте, кені халайыр кемігер бюро пропаганды художественной литературы ден ғаңа тәрілді ғуриятчы сойуғын ғынен тәрілді біте. Онына бұл литературный институт бітер бет, ағабын бастықы директорының анан бігі ғыл, хемен мөтіруіміз әте тұғынан. Әтіндік бұл ағабар әппетністі әлі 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 әлі
تهريتن بو جوكوسكي كورك كهن كلبي كن بو كورة تلوخ تختار بولن بولن دي درابط بو من السد سكولا غيرنا بين شيء بيجي درابط فيه غيت بيت كتر درابط فيه بيت أتتي بليجن كوستا كاستا أتتي براتن دو أوبايد كوستا كاستا أوبايم بو نيرغون بو نيرغون بيتي مي بو إنيم تيخ هاي ستودن ولا هيدا إبت بولغنا بو إنيم التون ты кайсы тотын хайыннарыны бу отойын бүнүргүн каябыт иеметтин жүргүн утумна утумна бит аа ота братын братым ортодо үйдөтөн эрди бар бута утутуна хан баран кини булларны ме дак бейде хайда гара ага метере тоттун бу үс огуттан хамай үтү ханалагым ген аа уолум ген оны кини хайдара наха музыкальный дуһалаг болот мына бейте побары делегате оны ти якут золото гентерилте побарды хиген оны биян сандыга барыт оны тиен биле кини барабанга оңюрет ол бу барабанын тугун тута хаджарет беге мүргүн даганы мен даган ол улахан оны музыкальный слуга хоп жондор бут аа ондон оны кайдагыра ураты этиник уян тохтак бу кеп музыка куттак музыка куттак алгыспыт эте аты дишү бабич оны нук кайдагыра эти алгыс бар бутын кенне бехелок бутугар улахан ахыйы буллага ди оны тин мен кене кете алгыс поэзия тиркилер бер бу алгыс төхөдө бардар кене бээдин исегетинен бу үтүөте жону барытын таптыра ол кайдагара алгыга алгыхымтыына хембир сатылыктак тен бу алгыс поэзия тиркилер бер мен эти братым ортодо үйдүгө хитолор ботох онда кини улахан эгелек кеги болан алгы сегетинен үлелир камсыр тына тахсыватан кайта кара хим бир бу поэзиянын үе сатырлатар аналага беппин эмнети алгыска келим эми бу братпын алгы кетире этим нек иен хотурдагы табар дети багатта үсүл болду агам кенеттен бие суу болан барат агам агоникке хагер бар дали агам аттан ологон ха таптыр олох орто дойду олого ден бу онтон ордук вогак вог ден өйдө бир кини ологон ха таптыр ки олох этерге дылы бу аңарда суруяр эре аналынан олор бокко кини бу амма олорон бу айылкага бара турар эте бу олох үчүгөй булчут балыксыт отоннют бихи ого хааспыт бихи же кергенбит билигин ханадыкпына олок бу кус балык бу сир ахаген барыта бу делее бу агам илититтен агам бу айылкага тапталыттан бар болар барка эбит отоннуккине бу айылкага абалатан олор бут кихи уна жону хергени наха таптыр эти жону хергени олох этерге дылы жон ден кини жон херге ден бу ага жону хергеде бу кини үңер таңарата кеби курдук ол ген оттон кыржык жээге хайылыбатак кихи хаамый элбехти гаяннаабыт бу ол бюро пропаганда директоринен да хиден кини элбех урьяатчыны артыыхы бу хака херин бары коту долуустаргар болун бары тигер илче хылжан бу хака литературадын пропагандаласпыт бээдин кохонурун олус элбехтик жон иннигер тахсан эми бээдин ураты стилинен ураты катыланмат куолаханан аакпыт жаңа олох олоттунан отой артисттардын итеге хуук таптаппыт тоо жерин кини бейде жону хергени таптыр болон онду кеми таптал кинияке келе турар буллага ди олихин було онна олох сабилурет олох кайирете кини тох жекаби литература ген кинияке мие эти үмүр таңарата хакатыла биле таңарата хуук уяга кини инни ким бир үмүр таңаралар дагы ди уус халы растык хаңарар хакатын тылын таптыр бехини кырар дакпетиттен
ине агадин олохаңаттарын улатындар бита багар ити усакалы итинник ине агадин тулларттан беге хами ити хакалы тын хакалы тулгатаптал онна кайдар манны көңүллүк сайдамнык сакалы итилли бит эмие ситимнен нагади Bu kini gider bağlar. Madde kardı bilhinlere bağır. Jeton bu yıl bu bilgi bu sıl büt bitenerer. Ütü yıl ağam terebüte doğuğun sılıgar. Kayandağını huruyatçıga bu üyetiti hitiminen. Kini bu ay büt ayımnilardan bu manlı belekemlerge taksıqtaq bulağı de. Onun bu yıl bu ayar kinige kıhatıgar. Kipsenlerin komurunyuga ağa taptalı den. Nahaçıvıcı. Олигини төгөбүнө бу кепсендер актакына эти 6 сылдарга бени сылдар бүтүдүгөр хуруй бүт кепсендер буллага ди. Олак кем керди эргерди бетек айымнылар. Ага таптал ди нага чөйди. Ага таптал. Ага кум багардым ди би бер. Информационный повод бу Василий Федотович Гольдеров рогу Оладин библиографической имени. Бу был гиблюйна хевестер имени. Светлана Никандровна Павлова ден юрба джиким детигер олорор библиотекар библиографолог энтузиаст кеге. Бу бетин опускатын кемер 3 сайын устата. Эсе 3 сайын болбатык 4 сайын. Опускатын кемер юрбаттан аяннан келен маннан научный библиотека олорон. Бу тох бар журналларга кагыттарга таксыбыт агам аямнеларын барытын булан үйрөтөн. Бу маннык тох системалан сүрдөх сыралах үйрөтөн. Бу научный үлө көр научный үлө боллага ди. Bu mandık ulu maktallah gelini bir yaka onurdu. Onlardan bu bir kini gene kıyak bu min hatırlatı Moskva bara hırttı. Onda ne bu Moskva korakka bu iyiksi talgı blagoslaveni iki tılınan kini gete gıstı. Bu kini gene eme ağamalık çöpçü hıyanlar gibin. Doğa yetergin bu yıl saz soğutçu bağayı. Олег Сидоров, Олег Гаврилович Сидоров, бу икки хурьячы хуюстах битти. Ол хурьячы хуюхун ситимнир ассоциация председателе. Кини меха наха чугай проектор үлеленерелере бит. Бу Москвага национальный издательствоны литератураны үйүр местоимение деген проект бар болбут. Ол онна бу граннары ыпыттар. Эн манна конкурска кытып атканда бу бача аскердери Тылбас деңе кинген такка ликти дебите. Бурубланан көрө дебите. Барды Тылбастырын дебитермин ханы түстүмө. Бу тоону сылдар хагаланыларгар ол национальный издательство эсе эстелигине Москвага кинеген тахарабыт кинеген оңорден хорудак келбитигер агам барахсан Игорь Сидоров кебиреннер о сүйсөн такка кохомун построчник оңотур бут ол кинеге битин беремне абип тоону сылдарга издательство эстен бир дагы национальный издательство литератураны тахарыт издательство Москва хок болдуга ди тоону сүйүү кетер эстен Onun behge kinige bit takı vakka, min arxipar ol belemnemek kinige, otut sılbı hıp kıta. Onu tukabın öydemin bari kinige bit asnobata ol, onunla hangi kohanır bun ebiğkün hep kölbü mekhale iki payımı bin tılbası tabı da bar den ol gran behge ol proyekka kıttamıd ıttı büt, onu ketesti büt, onu bulan bir ikurduk polan baran конкурсу астыгы комиссия бөлөлөбү. Ну поволла. Ага. Сөбүлөбүттер анан кинеген таккар болду ген же бу 30 жыл хыппут. Анан бу агам белемдес бит кинегеде ол основа боллага ди, төрү ситим боллага ди. Анан кайда кара бу мен хана бар бу быйылгы кылгаган бети ми аны үһеттен жан кайдар бу кини ыты кыра хана деди. Кохонор бун биле хакалыты неме биле кыяктак буллар ни биле миниякта биле мини ороман. Кая бу мен Миха Каханер Михаил кеме пепепте бастыгы кинеге редактора мегенин гран бу кинеге мен кайыр бар келен мен кете белес көрүс менен кинеге бир чечирденге таккарга аны мен этебин а бу кохан кохан кирбетин игин дидиман деп барабын аны кайда харга дидик хагарагыны эне дөнкебиз бастыгы
قرض ونا أن بس تان نخهنر نهك بستيح بولالر ونا كني كي يديون وهم قام أننا هو ختي بده ونا هن أنكل بدم أو بلي بو كني جبين بريم نيلرمن تختي دعنا بو بس تكيد كسيهس كني جبر كيد بتخهنر إتين أو أتوجهلا تمي بريم نن هتختار دي بيزير جل بده بدين آها تا سرق كو أوروبا دي تاني خهنر بل ريبول بوتر بالد. أنغردا زي تي سفيتلانا بيتروفا أردا خسنا جن ريتا خيدا تا خوردو شوية تلدا دا خيدا تا كده شوية ميلوديا لاغي بلين دا أنا لخ بره هبلان تلو ربوت استبيت أنا قالين شو خوردنا غامي إن كلين جينا مي إن قهام بوتا قالين شو خوردنا مي تيوت البقلة تا شكل مي ها بو إتي جيبني تي من أردا خهنا بنو لخ ليك سيغل رمن دستو تر دستو كورس كرت كسيرة خوريال ربن مايتافون لي ولاتا وان توسين هاستاخ بلام دي وان توسطاخ بر هبلاخ بر هرول بت وان تو ادر هاسك كي هي تبطلنا نيير كوير كيمر خيان دو تبطير او تبطل تنري دينير الله الله نك كم يتي تبطل تهونا يتي ريب بول بت قهون ريلان قال بت تريب وان من مبارس توي كردك ريم وان ميلودي تناهك بتم тохтаган нахачуйры жектүчүгө ири укутулдан келип бидер ама маны кохагы маны үчүн мелодияны аяк кайтты анан эти мелодия ме этири олегин оттон тот сүй беш жеги бастын эрет ая инди каятага ди келөне ирет боллага ди нахачуй дейн оттон жактар болан ду кайда оттон кохондор гөр яка таптал темата элбах Onlar atın тохтен эти яфын бар холовр биле тапты мен яқа ханақын хеп деп яқа ханым биле мен не таптал тохтен те тапты мен белжабаған қобоғын ол бу болар бу бацанаған онағын тапты мен ахат та тапталтан ұрдық жекті күз барын билбек бинге белген бу олорыңын ити қоһаңын қолыбыр ити тыллар гар хем бир итини бигерге таган деп бетер ити хаяр кемнен деп бидейпин таптал ден хин уастыры бидин якын шепту ата уастыры бит деп эппин тап итинник тапталтан үйнен хайдан тақыра биткен таптап атаққына эридеме таққына таптан жолломо таққына таптан мұңнама таққына эн эми кутун сүрүн хайдыбап буллага ди онун ити холобура бу кыз уолга таптала онтон уол кызга таптала бу кихи кихи буларга уна тапталынан иитиллен уна бу таптал бар болар кутаатын анбастан ити сагара бит онтон же эн олог олорун истеганай бу тапталын кутаата билен турар улаатар буллага ди эн таптаан келген таксыбыт кехигиттен оголонугун уруланаган олог олоргун эдерге дылы олус таптаанын боголор кехи кара боолорларын туугар туруулаган эми бу эми ине таптала келер аны бу инеген агагын таптырын бу эми бу олох эми улахан таптал аны бу айылкагын тулалыр эйгеген бардын же таптаанум сугуям кохуям ити барда таптатан такарбы олох барда таптатан турат ие онуту барын деген этеллер ол гынан баран эн бирере тапталы кырыгысты көрөр буллагана бирере колубара бу кехини таптыбын бу эми же кергемин таптыбын анда бу манан мен үлебин камнахым ону атын мээнин тирегепе же такыны кирчек тутаксыягын онан бу отон тапталын улахан буллагана андыйдыны бардын куугар кыхтак буллагана билен турар бу тапталга кынаттанан олоргон онна ол мен тапталы булбадым же ол мен таптыр эркебин идеалбын көрсүбедим онун жолугу болдум индебеккин тоитерген ол каханыра таптаабыдын эрейдемедин баар ол тапталы болоккатабат аямматак буламаран эн улахын бая тапталы булбу дебеккин аа онун ити таптаабытын мээне улахын отон күн айы таптал хыжая болон тагыстага ди аңардас айымне да болон таккар ди айымне да болон таккар ото таптал тоону кепсеп бичеттен кыратык бен тусулухун карты хырда теңде мин эйин кулобур бу саргы кодин ди хатар атын хепту но хайдар улу бейде этергел то сулума хайдар ди канды мен эн кепсеп аккин ди кулу мин эйин кете билсибитим раттага ди
اتم ديتي تبطل جن بارغ بارت غير تبطل جن نانكل دي كي هو رب اللهم جن نيجر اول جنمرن هم بير بستان كيميرا تبطا تغم دي اول تبطل تني تبطل تونن قهون ريل الله ونا دي اول تبطا من كيرجن تقر بلام دي انا نتمن كيرجن تقن هاخا جاخترن اولغونن بو يسوغونو تريتين و كيرجن من كتري ان من دسيهن ترجدل ولخن اولغو اولورن هاخا جاخترن اولغون بارتن بيمنين وي هربت بيبين Onun bulana taptalım bastan ol hürek iyi de bulan varan kendiki emiye bu ciğer genge taptalga kubul yenisit bit. Ondan eti hürbahıl olur oluran varan bir tuzsuz babar bıpıt. Ola tabullahına ol bihige bihigini kürsü hünler bir taptal emiye atın atınlık salallan onunla bihige kendiki bu Tussus pajon bolar emiye kaydagara sullah istiyak bol bu behini arar dağdi. Uçulur kutuk dik mi uya saas bu taptalanan olurum giretim buladi. Ol gınamarın oluq emiye beyte tuspa hukonlarda, kutsur emiye tuspa hukonlarda. Eyin kütür olur or ki emiye atın kihini emiye taptır jılqalaq bat. Onu kolubura min iye ber ağabar eti üyeleğ taptal den kimlerge, kimlerge hıl kümüs vaybalargar. Бит жаллах жаннар. Оттон мен буллагана кайда кара кубандык таптал жени дүрге эти араксан баран кийин огусту кирбитин буллах айер экебинен бу хакатылыгар хакалы тыңга айымнинин биле кирем мен оннан ха улахан тапталым күйген таккан бу мен тылнын айымнинин айер кут арылыдынын бейем жаммар херкебер тақсықтақ, кенерге ұлыспалықтақ әбіппенден оннық тапталға мен білі кеннеке халалылы бұт әбіппен. Оны тұға бұн әмей кәпсім әппен, тұға жетерген өттін оғыларым үс оғыны ұлатымларан, ол оғыларым әмей білген өттін өйдүрлер, тұға жетерген бігі үстіс бәкке бітірі, кеннеке арақсан баран алғысқа дейбіт, Bu oğulur tuzlarlar üçügey kihliyi sığını oluqtan bilgin ottan ayı yönün yerinden bu ağa, ine, ebe, ehe ottan misiyetin doları hıcırcanlar bir üçügey doğurdu sığın oluqran. Күнді күрәшілер біт бүгін сән серебиерге ұлжытта ата Сақыр Республикатын сұриятшыларын сойуғын челиені Беллер поэт, сұриятшы Сарғылана Голдерова Сарғы Куа. Болғым тұғатын ешірақпетті мақтанабын, оның келер сіхен сірі бейдеге күйді кетіхе қалыбын. Көрсі қадері.